Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring pơblah khăp ƀing Jrai New Free mơdah kơ ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh ƀơi lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh tơlơi truh ƀơi lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ phrâo hrơi anai. Mơ̆ng 1 mông. Kơ tơlơi truh anai hmâo dua boh rơdêh prŏng tŭl rơdêh kơ rơdêh du lịch kơ hmâo djai mơnuih ƀơi anih Phú Quang, huyện Phú Quang, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn ƀơi čih xe anai lĕ hmâo tơlơi tŭl mơnuih anai hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng rup tơlơi video met wa. Anai. Chết rồi. Trời ơi, bao nhiêu là người luôn, ba bốn người luôn á. Anai met wa, ta tŭl sa kŏn dua boh rơdêh xe tải. Trời, có dầu nó cháy nữa, nó phụt. Trời ơi, tai nạn này cả nhà ơi. Khiếp không? Trời ơi. Ở gần nhà này, ở gần nhà quán này, hai xe tải tông xe con này. Chết hết. Chết hết ba bốn người rồi, ở trong xe rồi. Trời ơi, chết hết rồi. Trời ơi, ép vô này, trời ơi. Hai ba người. À, lát con kia nữa kìa. Trời ơi. Dã man luôn. Vậy thì người kia ăn tiền nhỉ? Chết chưa? Chết người. Cái đấy cứng lắm, bây giờ phải dùng xe kéo. Trời. Chết hết ba bốn người luôn rồi, ép như mắm rồi. Xăng á. Đây là truh ƀơi lŏn čar Việt Nam ta met wa. Ƀơi huyện Phú Quang, huyện Phú Quang, Quy Nhơn, Phú Quang. Người này. Ở gần nhà này, ở Phú Quang này. Chết hết ba bốn người nằm xe này, trời ơi. Hai xe tải tông một xe con. Trời, chết này, người chết này. Cứu ông này ra trước này, cứu ông này ra trước này. Đổ cái xe này sao rồi. Coi dỡ ra đây thử có cứu được không? Lấy chỗ kia ra nữa thử đây. Kéo cái xe này ra. Chết cái con này. Ui dồi ôi. Tài con. Lúc cái chị đây luôn rồi. Máu nó chảy theo ra đây nè, đỡ được. Con ra ra. Tập trung kê cái xe con này ra đây này. Đâu rồi? Tập trung kê cái xe con này ra đây. Bây giờ xe đã lùi ra này, muốn ấy được nè. Bê xe con này ra đây này. Bê xe con này cậu ơi. Rê cái đầu này ra đây này. Là đi được. Thử chứ. Trời ơi, chết. Dua boh rơdêh mơ̆ng, sa boh mơ̆ng Dak Lak, sa mơ̆ng Gia Lai. Dua boh rơdêh xe tải prŏng tŭl rơdêh xe con. Anh ơi, Nhảy bớt ra đây, nhảy bớt ra, tắt bớt điện thoại đi. Ơi, mấy cái này có gì hay đâu mà phát trực tiếp chi bác. Ok, yua anai ƀuh lĕ met wa, kơ tơlơi video kơmơi mơdah ră anai, hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi mơnuih hmâo ƀôn sang, hmâo kơ tơlơi rŭng răng yua kơ tơlơi tŭl rơdêh djai mơnuih ƀơi anih huyện Phú Quang, tỉnh Gia Lai. Anŭn dua boh rơdêh anai hiư̆m pă. Kơ ta ƀuh, dua dah sa boh pơdeh mơ̆ng Dak Lak, sa boh pơdeh mơ̆ng Gia Lai, laih dơ̆ng deh sa boh deh đuaĭ, Yuan iâu jơlan Kơčiu. Yua anŭn tơl anăm djai hmâo dŭm čô djai, jing hrơi anai lăm sa mông. Anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta mĕt wa ah, abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh hrơi mơgi hiư̆m ƀơi ñu jing. Lu mơnuih kơƀlơ̆ng kơ bơngăt kơ tơlơi hơdip, huĭ kơ tơlơi kơnap, huĭ kơ tơlơi ƀun, laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, djơ̆ hrơi ñu lĕ mơguah, ñu thâo krăn ôh kơ tơlơi ƀuh. Ƀơi anăp anai lĕ mơguah, pơ̆ hao tlam ak đôč, samơ̆ ƀiă mơnit mông, laih dơ̆ng ñu čŏk abih tơlơi hơdip lăn anai. Yua anŭn rĭm čô kơmơi mơdah brơi ih ƀuh tơlơi video anai hiư̆m pă ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆, kơ tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi truh ƀơi mơnuih ƀơi lăn anai. Yua anŭn mrô sa, čang jai ta hơdip ană tring ƀôn sang khăp ing, ta brơi ta thâo pơmĭn. Laih bruă kơ ta thâo mơak, ta ngă mơak, bruă kơ ta thâo djru, ta djru gum gôp tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng thâo čuh lum kơ ană ƀôn sang. Anŭn abih bang ta ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Đa djai mơguah, đa djai tlam, đa djai hrơi tui hluai yơh. Tơlơi djai, ƀu hmâo thâo pô hlơi đuaĭ ôh. Tơdah ta djă phao, djă thŏng rơbŏk, ta lĕ ta hĭ ngă krăng. Pơ ră anai đĭ ta ƀuh mơ̆ng deh anŭn video ih ƀuh laih ƀơi tlôn hiư̆m pă. Đĭ deh ƀơi lan. Ƀu hmâo bruă kơ arăng tơl. Dua boh deh, deh tăm yơh tơl. Lik mơnuih mơ̆ng deh tăm yơh. Dŭm čô, pă čô. Mơ̆ hăng čô mơgiăt. Tui anŭn. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi anai ta ƀu thâo weh ôh kơ tơlơi djai rĭm čô mơnuih. Samơ̆ ta thâo, ta thâo laih ta ƀu thâo hmâo tơlơi weh tơlơi djai. Samơ̆ čang jai ta hơdip hơget tŭ yua kiăng ta ngă. Kiăng hmâo tŭ dưn kơ ană ƀôn sang, kiăng hăng hmâo tơlơi tŭ yua kơ ană tring ƀôn sang plơi pla lŏn tơpơngư ta pô. Anŭn mrô anai lĕ mrô sa ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn. Bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă, bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă hiam, bruă hơget ta ka hmâo tơlơi čuh lum mông anai ta ngă yơh. Yua anŭn tơ ta djai hĭ, ta kiăng hiăp ƀu thâo hiăp tah. Tơ ta rơbuh hĭ mông anŭn ta kiăng mă bruă ta ƀu thâo mă bruă tah. Čang jai ta dŏ hơdip anai yơh, ta thâo mă bruă anai. Ta thâo pơhiăp anai, thâo čuh lum, thâo pơmơak. Čang jai ta dŏ ñrăng pral anai. Tơ ta ruă kă ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơ tơ. Yua anŭn ƀing sơtha ñu mă bruă kơ tơlơi tha ñu, ƀing sơdai ñu mă bruă phung ƀing sơdai, ƀing tăm dra ñu mă bruă kơ tơlơi tăm dra. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ayŏng adơi ah. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi truh anŭn ƀơi lăn ta lĕ, ui, hiư̆m pô dih pơdrŏng ñu djai mơ̆. Đa lĕ ui pô anai bác sĩ lĕ ñu djai mơ̆. Tơlơi djai ƀu thâo ruah bác sĩ, tơlơi djai ƀu thâo ruah ƀing pơdrŏng, tơlơi djai kăn thâo ruah lĕ ƀing rin, tơlơi djai ƀu thâo ruah ƀing tổng thống ôh. Tơlơi djai lĕ ñu djai abih bang. Pô hlơi hơdip lăn djai sel đôč. Samơ̆ tơlơi djai pơsel tơlơi hơdip lĕ hiư̆m pă, kơnơ̆ng ƀing đaŏ đôč ñu thâo, mĕt wa. Bơngăt ñu hmâo djai ôh. Pơ ƀing lŏn ala, ñu lĕ djai lĕ abih yơh. Anŭn ñu lĕ ƀing lŏn ala. Samơ̆ ƀing đaŏ ta anŭn ƀu hmâo ôh. Djai lĕ, ta djai sar bơngăt tơdŏ lĕ. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ta đaŏ. Yua anŭn thâo krăn kơ bruă ta mă, ta ƀu hmâo rŭng, hmâo huĭ ôh. Mơnuih anŭn ƀuh kâo huĭ kơ tơnap lah, ñu tơnap hĭ ƀơi. Đa ƀuh kâo huĭ kơ djai, djai hĭ ƀơi. Đa ƀuh kâo huĭ kơ rin, ñu rin hĭ ƀơi. Yua kơ lĕ, yua kơ ñu pô ñu hmâo tơlơi kơnang ôh, mơ̆ng bruă ngă. Kơ ñu pô ñu hmâo tơlơi kơnang ôh, mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ñu pô hlơi ñu jing. Yua anŭn mơi mơtă, thâo kơ ană ƀôn sang, tơpơngư, ta ƀă anih, ta ƀă plơi, brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi djai anŭn, rĭm čô mơnuih ta djai sel arăng đuaĭ ƀơi lăn anai, abih bang dram gơnam. Wơ̆t mơnuih wơ̆t gơnam ala anai djai sel đôč. Samơ̆ tơlơi djai hiư̆m pă, brơi ta thâo krăn. Djai, jing hmâo tŭ yua hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Čang jai ta dŏ hơdip, tui kơ hmâo ruă ruê lu wơ̆t ta ngă, tăm dah đuaĭ hyu ruă ruê tui tơlơi čuh lum pơmơak ană kual, čuh lum kơ ană plơi pla, anŭn čang jai ta hơdip. Pơ ta đĭ djai ta ƀu kiăng ngă ƀu dưi ta. Mơ̆ ta hmâo prăk. Rơma kơsăk, năm kơsăk, rơma klông, năm klông ta mơ̆. Mơ̆ 1 tấn, 2 tấn ta mơ̆. Mơ̆ng ta djai ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơ ôh. Mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr kơ abih bang brơi kơ̆t čang jai ta hơdip ta ngă. Pơmơak kơ ană ƀôn sang ta pô. Ră anai ta ƀuh arăng tơnap, ƀôdah ta ƀuh arăng rin ƀun, ta ƀu kiăng ôh, ta lĕ bruă ñu ơi ñu. Samơ̆ tơ djơ̆ ta tơ hiư̆m pă. Ta rin ƀun mơ̆. Hiư̆m pă ta pơhlơi ta lăng, lăng ƀing pơdrŏng, ƀuh ƀing pô pơdrŏng dih thâo ñu djru kâo anŭn ta lĕ. Samơ̆ ta pơmĭn tơ anŭn. Samơ̆ abih bang bruă ta pơmĭn mơ̆ng kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ, wơ̆t mơ̆ng bruă ngă kơ lŏn ala, ruah abih bang bruă kơ tơlơi hơdip. ta hmâo rŭng sa mơta ôh. Tơlơi djai anŭn djai abih bang kơnung djuai, tơlơi djai anŭn djă ƀơi rŏng sa đôč, mă mơ̆ng plŭt ñu kiăng mĭ ñu. Tơkeng ƀơi ala anai, tơlơi djai tŭ ƀơi ta yơh. Ta ƀu thâo đuaĭ. Yua anŭn ƀă. Anŭn mơi tơlơi čun tơm anŭn mơi ih ƀuh laih kơ tơlơi djai ƀơi anih. Tơlơi chia sẻ. Ƀing Phú Quang. Ƀơi anih hmâo rơdêh 20 rơdêh tơl mơ̆ng Gia Lai, ha boh Dak Lak lĕ, ha boh rơdêh prŏng tơl kơtit, sa boh rơdêh. Sài Gòn anŭn hmâo djai mơnuih. Anŭn lăm 1 mông ră anai. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing Jrai News mơ̆ng mơdah ră ruai kơ tơlơi truh anai. Bơni abih bang.